Saluton, mi estas Babelismoj kaj mi ludas iom pli de Mini Metro kaj ŝajne estas Esperanto en la ludo. Oni povas uzi Esperanton, do tio bonas. Ok, do bone. Oh, mi forgesas. Jen, la sonoj. Ok, do ŝajne lastfoje mi simple ludis instruilon kaj nun mi povas elekti veran lokon sed ankoraŭ ne tiujn do mi devas iri al Londono, Parizo aŭ Novjorko. Mi supozas ke mi simple komencu je Londono. Kion signifas tio? Oh, temas pri la sukcesoj de aliaj ludantoj. Mi ne rigardu tion ĉar mi perdos mian memfidon. Ok, do simple ludu. Rekonstruu la originalan subteran fervojon, la Londonan tubon. Ok, mi ludu. Do, mi rimarkis lastfoje, ke verŝajne estas bona ideo se mi faras horizontalajn liniojn kaj vertikalajn. Tiel ĉiam oni povas rapide iri de unu loko al alia. Kaj jen, mi volas, jes, plilongigi la flavon tiel. Bone. Do, jam estas bona komenco, mi supozas. Lastfoje mi erare detruis kelkajn liniojn. Mi nur rimarkis tion poste, kiam mi spektis la videojn. Sed mi provos ne fari tion denove ĉifoje. Do, jen. Mi havas unu alian metroon, lokomotivon. Do mi supozas, ke mi atendu ĝis mi bezonas tiun. Kaj estas ĵaŭdo, do je la fino de semajno, mi supozas, ke tio estas post la semajnfino. Verŝajne oni akiras novajn aferojn. Okay, do jen mi povas havi novan vertikalan linion. Mi ŝatus havi pli da liniojn rapide, ĉar mi jam volas havi horizontalan ĉi tie kaj vertikalan ĉi tie. Ah, ĉu tio ne estas... Mi ne scias, kion signifas tio. Oh! Oh, ok, mi povas lasi ĝin. Jes, mi volas tion. Mi volas ĉiam vidi tion, mi supozas. Mi ankoraŭ havas du tunelojn. Do mi devas atendi ankaŭ tion. Nun estas jam sabato. Ok. Oh, vi estas tutplena je trianguloj. Oh, vi devas lasi tiujn tie, ĉu ne? Oh, eble ĉi tie por la blua. Tio ankaŭ eblas. Jes, mi volas fari novan linion ĉi tie. Eble mi povas atendi ĝis dimanĉo. Kaj mi povas krei horizontalan ĉi tie. Mi havas novan lokomotivon, bone. Ah, mi ne akiras linion. Ve. Mi ankoraŭ havas du tunelojn, do mi volas havi ĉaron. Mi supozas, ke mi jam devas... Ja, mi ne povas atendi tiom longe, mi pensas, do mi devas fari ĉi tion. Eble poste mi povas ŝanĝi tion, ke mi havas novan linion. Okej, jen. Do, lastfoje mi estis konfuzita, ĉar nu mi ne rimarkis, ke se estas pli ol ses formuloj, mi nomas ilin formulojn, ĉar ili estas uloj, kiuj estas formoj. Ne estas vere formuloj, sed estas formuloj. Oh, jen nova formo. Ĉu estas larmo? Mi nomu ĝin larmon. Larmo. Do, se estas pli ol ses formuloj, ili ne povas atendi kaj ili koleriĝas post iom da tempo, kaj tio estas tiu cirklo, kiu pleniĝas. Kaj... jen. Kaj... nu... Pensas, ke mi devas havi alian ĉi tie, ĉu ne? Kaj kiam tio okazas,
mi pensas che unue ili iĝas iom kolera kaj poste ili iĝas pli kolera kaj tiam mi perdas la ludo, mi malvenkas kiam tio okazas. Mi pensas ke estas tio. Jes, mi konsideri tio. Mi demandas min ĉu se mi forigas ĉi tiun linion, ĉu mi poste povas denove krei uzi tiun saman. Yes, mi volas havi novan lokomotivon ĉi tie. Ĉu mi poste povas havi alian tunelon denove ĉi tie, reuzi ĝin? Do jam la cirklo malpleniĝas kiam ne plu estas pli ol ses. Tial mi lastfoje pensis ke nenio okazas, sed tio simple foriĝi. Jes, mi volas havi tiun linion. Do mi pensas ke eble nun mi volas fari ĉi tiun linion, ĉu ne? Aŭ ĉu mi volas tamen havi. Mi supposas ke tiu ruĝa funkcias por nun, poste mi povas fari ĝin alia. La flava havas kelkajn problemojn. Ok, bone. Jes. Ve. Ĝi jam estas plena. Ok, ĝi ne havas triangulon aŭ larmon en la linio, do tiuj estas malfacile. Tiuj nur povas esti metitaj ĉi tie, kaj nun ili havas problemojn ĉi tie. Ve. Eble la malhelblua havas problemojn rapide baldaŭ. Jes, la flava povas nur preni kelkajn de ĉi tie. Kaj nun la cirklo pli. Jen. Ja, estas facile ludebla ludo. Estas tre facile kompreneble kiel funkcias tio, kiel oni devas krei novajn liniojn kaj ŝanĝi aferojn kaj tiel plu. Tamen lastfoje mi ne komprenis kelkajn aferojn, sed tio estis pro mia stulteco, ne pro la ludo. Ok. Ok, do nun mi ne scias kiel fari ĉi tion. Mi vere volas havi novan linion. Espereble mi havos tion post ĉi tiu semajnfino. Post ĉi tiu semajno. Ĉar mi volas havi vertikalan ĉi tie, kaj mi ankaŭ devas havi tunelojn. Mi verŝajne ne havos ambaŭ. Sed eble mi povas. Mi ne scias. Ok, lokomotivon, bone. Interŝanĝejo, pli grandigi enhaveblecon kaj transigo rapidecon. Kaj transigo rapidecon, tio ne havas sencon. De unu stacio. Ok. Ah, do enhaveblecon. Do ne povas esti pli ol ses formuloj en iu loko por tiu stacio, kaj la metroo verŝajne pli rapide prenas kaj fordonas formulojn vojaĝantojn. Sed mi pensas ke mi preferas havi ĉaron nun, eble en la ruĝa. Ok, do mi ne. Nu mi ja povas fari tion fakte. Ok, do mi devas. Ne, mi ja volas iri tien. Mi devas fari ĝin tiel, ĉar alie mi ne plu havas tunelon. Oh, mi ja havas tunelon. Oh jes, mi prenis tiun. Sed estas problemo tie. Mi ne scias kiu linio havas plej da problemoj.
No, mia ideo de havi horizontala in kai verticala in linio e mi pensa che tiu ideo ne esis malbona, sed mi ne hava suffice da linio in je la comenzo, kai nun ancora mi ne hava suffice. Mi supas che la ruja devas fari tion, kai nun la ruja esas iom longa, do mi supas che mi faras novan linion tie, metros novan linion, novan metron mi diru.